Mejuah-juah senina ras turang perpulungen ni Kristus si benaken dage Pekan Pernatan Berngi si peteluken enda, ope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Bapa, i bas kerina keleng ate ras pasu-pasuNdu si enggo ialoken kami i bas kegeluhen kami. Bage pe i bas paksa enda, ate kami tole ngaloken KataNdu i bas berngi Pekan Penatalayanen Berngi si peteluken enda. Mari hadir Kam, Tuhan, Tuhan, i tengah-tengah perpulungen kami, i tengah-tengah jabu kami, i tengah-tengah pusuh peraten kami. Gelah KataNdu sialoken kami pe, tuhu-tuhu dat pengertin kami erkiteken pengajaren kuasa Kesah Si Badia. KemahenNdu si nehken KataNdu pe, Tuhan, iajariNdu ia, gelah ngasup ia nuriken kebenaren FirmanNdu, jenari ngasup ka pe kami makekenca i bas kegeluhen kami. Terpuji Kam, Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, sebagai bahan renungen i bas pekan si peteluken enda, mari sibuka pustakanta, si nibuat i bas Masmur 78, ibenaken ayat 1 seh ayat 8, iogeken kami bagenda Kata Dibata. Dibata ras bangsaNa. Ende-enden Asap. O bangsaku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman. Rusia jaman si nuria ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, si ituriken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa, isuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakta. Gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage, ia pe kerina Dibata kap penalemenna. La ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa. Gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Senina ras turang, sebagai tema i bas berngi si peteluken enda, e me kap turiken man kesusurenta. Sieteh maka bangsa Israel, e me kap bangsa pilihen, si enggo ipasu-pasu Tuhan, si enggo itaruhken Tuhan, mulaiken i bas pembuangen i bas Mesir nari seh ku taneh Kanaan, bage pembuangen i bas masa pemerintahen Raja Babilon. Kerina sidah jenda kuasa Dibata si ngasup mulahi bangsa enda i bas kiniseran si mehamat. E maka, engkai kin maka perlu kita nuriken kerna si enda man kesusurenta? Adi siinget nai Presiden RI si pertama, Soekarno, ikatakenna maka jas merah nina, i bas ia pidato i bas hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia tahun 66. Kai kin jas merah? Enda singkaten i bas jangan sekali-sekali merupakan sejarah. Ya, jangan sekali-sekali merupakan sejarah. Begitu pentingnya sejarah harus kita ketahui, dan begitu pentingnya sejarah harus kita sampaikan kepada anak-anak kita, bahkan kepada cucu-cucu kita, kepada generasi berikutnya. Gelah uga, gelah sieteh uga kiniseran si ialoken, si ilaksanaken pemimpin-pemimpin bangsanta, terlebih pahlawan si banci memberikan kemerdekaan bas negaranta enda. E maka, kai kin si harus, si perlu situriken man kesusurenta? Adi ndai bangsa Israel i bas Ulangen pe ikataken, kiniseran e si tuhuna tuhu melala erbage-bage kiniseran si ialoken. Tapi kerina ka ibereken Dibata serpang pulah. Bage kepe cara Dibata i bas engkelengi bangsa pilihenNa. Adi sidah i bas jabunta, kita ngasup nuriken sesuatu man anak jabunta, tentu salah sada lebe harus lit si man sampaiken kita, lit si man pesehen kita, bagi ka pe lit ka si megikenca. Tentu kita sebagai orang tua lit si perlu sipeseh man anakta, bahkan ku kempu-kempunta. Bagi ka pe orang tuanta ntah nininta, tentu merenda pe lit ka nge pedah-pedah, ntah pe hal-hal si enggo ipesehkenna man banta. E maka jenda situhuna i bas ogenta pe ndai i bas 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21, uga je sidah Rasul Paulus ngataken man perpulungen Korinti, maka perpulungen enda tuhu-tuhu itekanken maka Dibata ngenca keselamaten si tuhu-tuhu, man baNa ngenca kita ernalem. E maka iutus me Timotius ku perpulungen e, gelah kai? Nerusken pelayanan si enggo ibenaken Rasul Paulus. Tentu enda me si harus situriken man anak jabunta si pemena. Kai kin si pemena? Tentu uga kuasa Dibata si selama enda nampati kita i bas kita ndalani kegeluhenta. Tentu erbage-bage pengalaman kiniteken si lit i bas kita sekalak-sekalak i bas jabunta. Apakah itu pengalaman yang menyakitkan? Apakah pengalaman yang mengasyikkan, yang sungguh enak? Tapi kerina sadi jadi sada bahan renungen si banci situriken man anak jabunta ntah pe man keluarganta. Kenapa harus kita sampaikan? Situhuna enda pengalaman kiniteken si harus siulangi, sisehken man anak jabunta. Apakah i bas visi misi jabunta, kai nge enda si perlu kal sitekanken man generasi berikutta, kesusurenta? Apakah karena tading-tadingen harta surga? Apakah karena tading-tadingen harta dunia? Tentu enda kita sebagai orang tua. E maka adi siidah uga kita bas perpulungenta, khususna perpulungen i bas runggun HLPT enda, maka kita sebagai orang tua, i bas kitik-kitik nari anakta pe enggo sididik ia, erpenandai erkemalangen man Dibata. Engkai? Maka enda me salah sada tugas amanat agung, ya, bagi bas Matius 19. Maka ikatakenna, ya, pesehlah man kerina bangsa ras ajarilah ia i bas Kata Dibata. Ipetandaken Kata Dibata. Tentu enda me si babai anak-anakta, mulai kin i bas sekolah minggu, ya, nce mulai ia i bas remaja, ngawanken seh maka enggo ngakuken kiniteken i bas ia erpenandai nandangi Kristus. Tapi lit ka deba jabu, penekanen si perlu siusur iturikenna man anak jabuna, e maka kerna harta dunia. I ja kerna tading-tadingenna, i ja kerna hartana, i ja kerna misalna tanehna, i ja kerna rumahna, si lebih dari sada gelah anak-anakna meteh kerina, i ja kerna kecibalenna. Tapi si de penting tah lang penting. Tapi si pentingna kap, si perlu sitanamken e maka, ya, pengalaman tah pe kiniteken si harus sipupuk i bas jabunta, man keluarganta bage pe man generasinta. E maka erpalasken renungenta i bas berngi enda, adi sidah ndai bangsa Israel ndai pe harus kita erlajar. Erlajar pe kita arah sejarah kalak Israel ndube, maka pendidikan e jadi proses kualitas kegeluhen kalak janah ulihna e me jadi perubahan. Artina situriken e gelah arapenta lit min perubahan ku arah kiniulin. Kai kin si idah pelajaren i bas Tuhan Yesus ntah pe Dibata ngkelengi bangsa Israel? Sidah je maka penekanen si pertama maka harus bangsa e patuh ras setia man Dibata. Bangsa Israel tentu pe seh man kita. Si peduaken, bangsa enda harus ngasup ndalanken hukum Taurat, ya, bagi si enggo ibereken Musa, guna petandaken kai sura-sura Dibata nandangi bangsa enda. E maka si peteluken, iajuk kita gelah ngasup bangsa enda pe ersembah man Dibata saja, la lit dibata-dibata si deban. Bage pe si peempatken maka arah si enda pe ngasup mempelajari kata Tuhan, ya. Kata Tuhan si enggo iajarken arah nabi-nabi. Ya, maka si terakhir pe ikataken, arah kata enda lit pengarapen kerna Mesias si reh pagin selaku Raja Dame, Raja Surga. Ma enda nge sidah si pentingna, si arah si pelimaken enda. Lit pengarapen kerna Mesias si reh pagin selaku Raja. Enda me usur si ituriken Musa nandangi bangsa enda. Maka sidah i bas perdalanenna, song tuk, song lang, song percaya, song tidak, maka ikataken pe bangsa enda sebagai bangsa yang keras kepala ntah pe teguh tengkar. Tentu kata enda pe seh man banta kerina. I bas Pekan Perhelatan i bas tahun 2021 enda, sebagai tema umum pe ikataken, "Kam teman-temanku, kam anak-anakku," nina Dibata. Ia enggo milih kita. Ia enggo si milih kita. Labo kita milih Ia, tapi enggo leben kita ipilihNa, enggo leben kita iangkatNa. Bagi tersurat i bas Johanes 15 ayat 13 seh 17. Dage senina ras turang, aminna pe i bas paksa si gundari sidah maka perdalanen kegeluhenta tuhu-tuhu melala perbeben, khususna i bas kita enggo hampir enda setahun ya, bulan telu enda kari enggo setahun kita la aktif i bas kebaktin i bas gereja, janah kita aktif kebaktin i bas jabu, tapi enda tentu tetap harus dipertahankan, ya, membangun relasi ras komunikasi si mehuli ras Dibata. Sebab kai? Kita harus setia nandangi Dibata. Sebab maka Ia me Juru Selamatta. Ia me si mereken kegeluhen si tuhu-tuhu, si ngasup, si mereken sepang luah i bas kerina perbeben kegeluhenta. Aminna pe pandemi COVID-19 bagenda lenga lit ke ngadi-ngadina, tapi tek kita, Dibata tetap si nemani kita, si mereken gegeh ras ngasupen, khususna kesehatan man kerina perpulungen ngawan ni Tuhan i bas runggun Helvetia enda. Mekuah ateta kerna senina turangta si mengalami, ya, kena virus COVID enda. Tapi e pe sidah maka tetap harus kita ngasup ngataken bujur man Dibata, megenggeng i bas kerina kiniseran. Alu bage e me salah sada hasil ujian tah pe si ibereken Dibata man banta, maka kita tetap ngasup ngataken bujur i bas kerina paksa kegeluhen si ialoken kita, khususna si la bagi ukurta. E maka, senina ras turang, tetap me siarapken keleng ate Dibata si nemani kita kerina, ras si masu-masu jabunta, subuk i bas pencarinta, i bas pendahinta, i bas kesehatenta, kerina enda si endesken ku bas perkuah ateNa saja. Tentu alu bage, lit tetap pengharapen, lit tetap gelementa nandangi Dibata si Mada Kuasa e, gelah ngasup ka kita ndalani wari Minggu bulanta i bas tahun 2021 enda. Enda me Pekan Penatalayanen sebagai awal pembukaan tahun gereja i bas tahun enda. Alu bage kari ncadungen pekan enda, tentu iemputi alu perpulungen jabu-jabu ras seterusna. Enda me kata si banci isehken kami, terpuji gelar Dibata, rasa lalap seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ipeseh Kam man kami. E maka mindo kami gelah kuasa Kesah Si Badia, si pengasup kami makeken ras neranken kataNdu i bas kegeluhen kami. Tuhu-tuhu labo lit gegeh ngasupen adi la kin Kam serta ras kami, Bapa. E maka mekuah ateNdu kempak kami. Pasu-pasuNdu kami kerina, jabu-jabu perpulungen Helvetia enda kerinana khususna, bage pe bas jabu kami, anak-anak kempu kami, kerina kami irakutNdu i bas sada keleng ate si ialoken kami bas Kam nari. Pasu-pasuNdu pe kerina kesehatan kami, pasu-pasuNdu pe kerina pencarin kami, pendahin kami. Tambah-tambahiNdu rejeki si simpar arah masu-masu pendahin kami ras pencarin kami, gelah tole aloken kami ulih si mehuli, guna ngasup kami tetap ncukupken kerina kebutuhen kami, janah tetap kami ngasup ngataken bujur man baNdu. I bas paksa perbeben pandemi COVID enda pe Tuhan, tetap bentengiNdu kami alu KesahNdu si Badia, pedauh kami i bas virus enda nari, gelah ula kami kena Tuhan, gelah tetap kami ngasup nggeluhken geluh kami i bas keleng ate si rehna bas Kam nari. Bage pe Tuhan, pasu-pasuNdu kerina persembahen si pepulung kami kari i bas kebaktin enda. Arah persembahen enda pe tetap Tuhan ngasup ipakeken i bas perpulungenNdu, guna tetap menunjang kegiatan pelayanan i tengah-tengah perpulungenNdu. Terpuji Kam Bapa, rasa lalap seh rasa lalap. Enda me toto sembah kami, reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Amin. Bujur enggo dung Pekan Penatalayanen berngi si peteluken enda.